Maria txuba na txon pa trukon ku ladera buru na txada mosinhu di kel sta li ku nho mas un bes pa tudu kobon ku ladera mosinhu N sta li pa N konbida nhos ma 29 di abril di di li dos simana nu tene kotxi-pó na kaza na 1 2 3 pa tudu kobon ku ladera mosinhu mosinhu. Nesta di kel jetu, rapasinhu, mansu, dretu, kuzinhador, mukador, dretu mosinhu. Nhos sta tudu na bera pa nho ben fase mundu sai. Mos ka nho skese ma dia 29 ma nu tene kusa brutu na kaza, ma dipos N tene un festa la Purtugal ki N kre fase na fin di maiu li ki N sta ta organiza manenti pamodi N tene txuba ta txobe ultimus tenpu li e so txuba e so dauti buru na txada. Ka nhos skese ma tanbe ma nu ten trakinu dia 8 di maiu li na Lixonburgu. 8 di maiu, mosinhu, keli e anu nu tene, ami N ka sabe propi, ami N ten guarda ultimus tenpu. E festa, inda N tene mas festa pa N fase, na junhu N tene festa pa N fase, e na Fransa. Buru na txada. Aonti ku nhos ku gera pa tudu kongu la dia. Ami N la ka seka di gera tenpu antigu na vida. Mi gosi di nsin e so festa, nha pitada, nha festa, nha karni. Gosi N ka ta briga mas. Si algen papia na mi pa ka li ka sa ta briga mas. Mo patu la gosi N ta kumel go. Si N ta kumel go di kel jetu go. Kela si N ta rabenta-l. Mosinhu tenpu dja kumesa midjora. Tudu algen dja kumesa oja tenpu dja midjora bu na txada. Tudu algen, genti di Fransa, di Purtugal, di tudu 29 nu te di luna na kaza na mini diskoteka 1 2 3 dexa pato. Mo pato li go nta kumel go. Mosinhu, mosinhu. Mosinhu rapasinhu, oxi un rapasinhu. Polícia toka rapasinhu dianti. Toka kel rapasinhu, es ta, es ten se vida dretu, es ta manxa, ka ta trabadja, es ta da so pa duru, pur isu toka dianti el fla pa N djuda-l. Ben ala el un bafatada. Ta bai ta bua na algen, ka sa, ami N ka sabe si rapasinhu ka sabe kuzê ki tene, ka e ben. N ka papia bon, ka nada ku mi bon, nos ki ten fidju li ka nu papia txeu bon, nu ka ta sabe dia di manhan pamodi mininus li. Mo patu li konta konta verdadi, si N panha-l konta mata-l go. Mo N tra kazaku ma friu dja kumesa ben. Mozinho, dja ben un panuleru na bera li. Uns panulerinhu. Pa N ajuda-l. Mi N sa kuze ki el fase. Awo rapasinhu abo li es ta resebe tudu mes, ha? Es ta resebe pa tudu kusa. Es ten ajuda di stadu, es ten tudu kusa. Mai ku pai ta fase tarbadja, ka ta trabadja nen ta mata. Manxe, fuma ganza, da parudu, mexe na kusa di algen. Ka é so rapasinhu ki ta fase kel kusa li. Pulisa toka dianti, da ku el na txon. Abo duedu é kel na txon ki sta da ku bo. Di pulisa, da pulisa ki pegau. Kel na txon ki sta ki ta pegau, bu ta kai, bu ta da rostu na txon, es ta masau da piskos, es ta fase, es ta kontise. É kel la mosinhu, Lixemburgu ta ganha mutu dretu pa mexe na kusa di algen. Ku mexe na mi, uniku kusa ku ta mexe, mexe na katota la. Ku ta mexe na na pitada, pega bu rataia pa tudu kungula di. Mosinhu ka nhos skese ma vi, ma dia 8 di maiu nu tene trakinu, ma se ben tenta ku fa trakineza dintu Lixemburgu, nu ta da ku e na txon pa tudu kungula di el. Mi nde ka soi no, sa ben txoma Tony fika pe ben pe ben rakatxa ka es tudu dos. Mi gosi na Lixemburgu mi ki sta manda, mi gosi seba dos na Lixemburgu. Tudu mundu ya sabe. Pa rakatxa ka es dintu Lixemburgu. Mozinho, Luxemburgo é terra sabi kuma basta pa nu sabi vivi nel. Rapasinho di tanbe sta da sopa duru, es ten boa so na kusa di avion. Ma mozinho ka nho skesi ma 29 li N tene kotxi pó diretamenti di Purtugal, nu ten Janilson ki ta ben diretamenti di Holanda pa nu ben fase kau sabi, nu ten konvidadu spesial. Ka nho skesi nu bai nu bai na mini diskoteka 1 2 3 no na kume nu be fla ya sta prontu ya sta tudu risolvidu so pa nu rabenta pa nu rabenta pa tudu konguladeira ya N fla nhos pa rabenta pa rabenta. Kes simana li N tra dia di festa, N tra dia di folga. Kes simana li N sta na diskansa, kes simana li pa diskansa. Mozinho, oji N kume karni, oji N kume baxinha. Mozinho, zoia ti undi ki N tene kosta. É si ku tudu algen ta manxe, ta buska prubléma na vida. Bo ta intende? Ma, mozinho, gosi é so festa. N ten orga, N ta ben fase organizason di tudu di, di talentus, ka di famozus. Di talentu Oxi N ten fase N ten fase N ten organiza tudu pa N fase Pamodi mosinhu sa monti N ta fla nos tudu promotor di iventu Mi N ta fla mi promotor pamodi mi N fase monti festa Ami na Luxemburgo dja N fase e festival Dja nu fase festival dja N fase festa Pamodi nos tudu nos é kapaz di fase kualker kusa Mosinhu N kre N kre abri N kre N ta ranja un sala N ta fase festa di di tudu i talentus. Sta un monti omi dentu Fransa ki ta kanta fixi ma ka ten oportunidadi, ka ta djudadu. Ten un monti na Luxemburgu, ten un monti na Purtugal, ten un monti di so di Europa. N ka ta fase-l. Kel-li N ka sta fase pa N ganha ku nada, N ka ta fase-l. Kel ki N ganha, N ta N ta dividi pa es tudu. Ke sta monti kantoris na Purtugal ki ka ten, ki algen algen ka ta poi na, ki ta kanta dretu, ki ten talentus, mas monti algen ka ta da oportunidadi pa es subi na vida. Ten un monti ki ta kanta furaná, ta kasa kizomba, ta kanta MCs ki ka ta dadu oportunidadi. Menu bu ta pidi, dja N oia un monti dja pidi-m. Ô sin, ami N ta fla un kusa, ami, ami N fla si pamodi mi N bu ta difikuldadi di un monti algen, es ta kanta fixi pamodi bu ka ten 100 mil, bu ka ten 50 mil, ma ten un monti algen ki sta na kuadra fatu guardadu. Faita go pa nu pega na mo, pa nu pega na mo. Nos kofera nu ka ta mutu pega kunpanheru na mo faxi. Anos nu ta dexa, nu ta dexa, nu ta dexa i i nu poi argen mesmu ki ki mesti probi ki ten probidadi di di subi na vida di nu pui na un festa. Mosinhu ten un munti festa ku ta fasi ku pudi fasi. Xa-m pui kel gaju la. Ten un munti ki ten gana pa pui na un xou na Luxemburgo si kre pa pasa si pasajen pa ben. Bo ta intende? Ten un munti ki mesti. Ten un munti ki mesti oportunidadi, mosinhu. Ami N pidi Deus pa Deus abri-m kaminhu, ki ya ta abri-m kaminhu pa N ta fasi festa, pa N da oportunidadi tudu bes ki N ta fasi kada iventu pa N pui un pesoa. Ami N tene mas di 20 rapaz la Purtugal ki ta kanta fixi. Fla Nelson, ku ta fasi xou, Nelson, N ta paga pasajen so ba N konxedu. Mesmu na festival N pui. Ma N gosta kada bes ki N ta fasi festa N ta pui un. N ta pega na mon N ta fla, Konpa, djoli, N ka ta fla ma N ta pagau, ma sen dinheru bu ka ta bai tanbe. Pamodi si tudu kóre sertu, pamodi tudu ke kuza ku ta fase ku amor ta da sertu. Ami, ami N pidi Deus pa da-m forsa, pa N ka ngosta na nun omi. Bo tardi, bo tardi, bo tardi perdidu. Bo nada ku ka fla mas, N ta pega-u na mesmu. Ami N fla Sinhor Deus pa da-m oportunidadi pa N fase, pa N fase, pa N fase iventu, pa N djuda-s. Kel ki, ki ka ten monti artista ki famozu, ta kanta, famozu nau, ki ta kanta midjor ki un monti, monti. Pamodi kada un ten, pamodi aves ta ten un brinkadera ku ta fase un bakandesa, tudu algen ta kai na boka di povu ta bai, ma ten munti algen ki angue dintu Purtugal, na Fransa, ki ten ki si atxa oportunidadi ki nu pega na mon, e ta subi, pamodi nos nu ten ki ta pensa na futuru, no ka pudi pensa so na mi, N ka ta fase iventu pa N pensa so na dinheru, mi pa N fase iventu bu ten ki ta pensa aves da, aves ka da. Ten munti algen ki fla, Nelson, pon so kre so pa N bai N ta paga nha pasajen, ten otu ki ta pidi kel la, ka ta pudu, bo tardi, bo tardi, ka ta pui. Ami N tenta fla algen, Odja, nu pui taifanu na iventu si pa e konxedu. Nau, N ka ta pui pamodi e ka ta konxedu. Dja N pidi algen, ah, na diskoteka, nu pui taifanu. Nau, gosi N ta fase mi, mi propi N ta fase di meu, ki N ka meste pidi ningen. Bo ta ntende? Kel-li N ta fase pa Nhordé, pa Deus abensua-m pa N tudu bes ki N ta fase pa da sertu. Tudu bes ki N ta fase un iventu, N ta pui un pesoa. N ta fla, N ta fla, adiantadu, N ta fla komu, si, si dinheru sta poku, nu ta djunta metadi, metadi nu ta pui. Si tudu kore dretu, N ta da-u dinheru di pasajen, N ta da-u bu duzentus eru, N ta da-u ke ki da pa da. Pamodi ami ta fla di manera ki N ka ta fla ma N ta konta toma, N ta ben ku bo ki pa mi N fika pamodi munti algen ka ta kre pui algen ki ka konxedu na festa pamodi ka ta sedu ta pirdi. Mosinhu, si bu kre djuda un algen, djuda el ku amor ku karinhu. Ntende? Ami dja N djuda, ami ka bazofaria nau, dja N sta na un sax N ta djuda. N ta pega na mon, N ta ba ku bo pa li, N ta ba ku bo pa la. Tudu ki N pega da sertu. Pamodi mi N ta pega, N ta pega kurason, mesmu ki N ten un monti algen ki ta da un papia mariadu, ta fla kel-li, mas kes kuza ku ta fase, ta fase, bu fase ku kurason. Mi N ka sta pega algen ki sta, ki ya, ki, ki ya ten tudu na vida, ki tene, ki ka, si kre ka da xou ta ganha, ta ganha simé. Sta un monti nos irmons ki meste ajuda, mosi. Mi kel-la ki N ta pidi Deus pa da-m kel forsa la pa N djuda, pa N, pa N, pa N ser diferenti, pa N djuda. Tudu bes ki N ta fase nha, nha, nha festa, N ta, N ta Xa-m ben da rapasinhu nobidadi kenti dentu di obidu. Dia 24 di maiu é di kel jetu ki sa ta papia. Si nhos ka kre, 24 di maiu N ta, N ta realiza sonhu di un rapasinhu ki sta li, ki sta li, ki sta li ku rostu sima koka mokeru. E sta li, e ka konsigi na festival, ma e ta konsigi. Kel algen li, si el é perde, el ta sai kenha. 24 di maiu sta konfirmadu. Ami N kre, N kre djuda, N kre djuda pamodi ami N djudadu, mi N djudadu la di Kau Verdi ki N ben Europa. Ami N djudadu ku munti kusa, ami N ka tinha N djudadu. Pamodi ku no ten munti, ten munti algen ki ta fasi iventu. Konpa, é ka tudu ki é dinheru, ten munti algen ki mesti konxedu pa e djuda si fidjus, pa e, pa e konxedu ku si múzika. Ten munti, ten munti kantoris ki sta guardadu ki ta kanta mutu mas ki munti ki sta ta, ki ta prinda na palku modu otu. Sta na txada. Ami N ta fla pa si kontenti mi go. Sta un munti ki sta ta kanta so toli sta ta su, dja sta subi na vida. Sta un munti ki sabi nu pega na mon, nu ka ta pega. N ta larga-l la, pa fika la. Ami gosi ta pega. Tudu bes ki N ta fase iventu, ki N ta fase nha iventu, N sa ta pega. N ta pega un na mon. N ta pega un na mon. 20, N ta pega 29, 20 li, N ta pega un na mon. Kel otu N ta torna fase. N kre fase tudu un simana si, un simana nau, pa N diskansa kabesa. N sa ta fase. Nau, ami ka so, ami ka so fla nau. Nhos pergunta, nhos pergunta na kes festa ki N ta fase, nhos pergunta si N pega, dja N pega na mo kantu, kantu. Dja N dja N pega, dja N ba ku algen Purtugal, dja N ba ku algen Fransa, dja N ba ku algen, dja na Holanda, Holanda nu bai ma na kel kel na kasamentu ka ten nada ver, ka ten fraia. Dja N bai ku algen kantu ben na Purtugal, dja N ba ku li, ami di li na Purtugal, li na li na Luxemburgu, dja N pui kantu amigu di meu na festa la Purtugal. Pamodi mi N ten proibidadi, N ten N ten konhisimentus di artista, N ten konhisimentu di kantoris, N ten konhisimentu di Di ma ka lenbidor di nomi sempri ta fla-nu koma nu pui taifanu la nu pui taifanu na kartasu pa e ba ta konxedu kada bes ku pui na kartasu ta bai ta fasi video ta pui na tiktok ta bu ta da bu masu bu mural manhan dios tudu ku su fasi un algin ku un kusa ku amor bu ta ganha ku dios ma so ki munti algin ki ta fasi festa e si bo dja bu ka ten 20 mil ku 30 mil es ka ta pui Es ka ta pui, mi nta oia munti ka ta pui, ka ta pui, ka ta pui. Mi é un algen la Purtugal, N fla kom, N ten un amigu di meu la Purtugal, mi ami tu ami é amigu di tudu algen. Si memu ki es ta papia mal, es ta sta mal, ki sta forsa, mi nada ka ta dan. Kada ken ta mora na si kasa, ken ta mora na si kasa. Mi sempri ta fla si, kompa, bu tinha sta diskoteka, bu ta fasi, bu ta fasi venti, puta, e fla, ah mosa, mi ka ta pui nun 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 lixu na kusa. Nunka ka bu fla lixu, mosa. Pamodi aves ta txiga ten ten algen ki oxi, oxi e tinha, yo, onti tinha karu, mota, biskikleta, kasa i tudu, oxi e ta kata lixu ta kume. Nhos ka sabe kila? Nho ka, oxi ten munti algen ki tinha vida, vida, vida di maravilhozu, oxi sta na rua detadu na txon. Nho sta, nu ten ki ta pensa na kinsikuensia. Mô mi N konxe algen ki nu konxe na Kau Verdi ki tinha karu, kasa, tudu kusa. Oxi N dja N nkontra ku el na rua detadu na txon, pamodi kastigu di Dios é divinu, mosinhu. Anos timenti no nu ka more, timenti nu ka more, nu ka sta mo ku nu ta pasa. Nunka ka bu fla ma kel agu la bu ka ta bebe-l. Nunka ka bu ka bu fla ma kel algen ki sta na rua ma bu ka ta pasa-l, mosinhu. Ka bu atxa ma pode sta un monti famozu ki sta riba la ki oji sta na drogas, tudu sta mariadus. Nhos ka sta ma kel algen? Ten un monti na vida, ten monti algen na vida. Pamodi? Mos, abo, nhos ta pensa algen sta fuma, nhos ta kontrola komenta, nhos ta blokia nhos gosta nisso. Pamodi kauverdianu ka gosta di fraku, ka gosta di algen ki, ki, ka gosta di pega kunpanheru na mo, ma e gosta pa pegadu na mo. Sima sta li, mos, di konbensu ki N ta papia nisin, ten un monti artista ki ta kanta dretu, ten un monti artista ki ten talentu, ma ningen ka ta txoma el pa pa kanta, pa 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 spludi. Ma senpri li sin ta parse un odimoni ta fla, Nau, abo é kel-li, kel-la. Mosi, ami é ka nau, mi N ka ta papia verdadi. Dja N pega un monti algen na mo. Dja N pega, N ta kontinua ta pega. Pamodi mi tanbe N ten fidju tanbe, manhan N pode pegadu. Sta, nhos oia na komentariu, nhos ta oia diabus, nhos ta oia odimonis ta ben, nhos ta oia satanás, lixu di algen. Pamodi nos nu ka pode papia un konbersu ki é rialidadi, un konbersu ki é un kusa ki é bunitu. Pensa na buraca ka dexa nha filtro li ka sta na boka telefone ka di bo ba da punheta bu dexa nha vida em paz mi nka kre mi nka kre ninguém negativo na nha live mi nka kre ninguém na ami ami n kumesa ta fasi nha eventos pa n djuda su próximo pa n pega alguém na mo pamodi mi n pegadu na mo ami n ten fidju ki manhan podi ka sta podi meste ajuda abo bu ta pari abo meste ajuda ten munti omi ki sta tinha bom trabadju ten bom mudjer oxi sta ta manxe ta tranka droga na kadera sta na rua. Nhos ka ta pensa na kel-la? Ningen ka pode atxa ma bo, ma pamodi bu sta na top, ma bo é, ma bo é midjór ki algen. Nhos kontrola mosinhu. Deus é grandi. Deus a ki ta da-u, a ki ta da-u bu kastigu, el ta da-u di manera ki nen bu ka ta pensa, bu ka ta pensa, bu ka ta imajina. Kel-li é un kusa, nos ka nu ka gosta di ki konbersu li. Pamodi ten un monti di nos ki nos é un bon diabus, un bon o dimónis sukundidu. Ten un monti algen ki ta sa, bu ta sabe ma ta fla-nu ma su djuda-l ku 50 eru pa el tra vídiu klipi ma el ta subi na vida. Bu ka ta djuda. Ten munti omi ku sabi, ku ta sabi ma e ta kanta, e ta kanta realidadi mas di ki bo. Po kanta ku el, bu ka ta kanta. Ami Nelson di ki jetu ten munti rapasinhu dja fla Nelson, pur akazu tudu ki ki fla pamodi ami mi N ten nha poder, ami N ten nha, N ten, N ten nha textura, N ten nha manera. Ma ten munti algen ki ta julgau so na kel kusa ki é negativu, ma na kel puzitivu bu ka ta fasi. Ten munti talentus. Nelson, fala ku Taifano, nhos é amigu, i pa nu fase un múzika. Senpri ki N papia, tudu da sertu. Senpri ki N papia, tudu ta da sertu. Fase múzika, nau, N ta paga kel kel-la, kel kel-la. Mosinhu, é ka tudu na vida ki é dinheru, mosinhu. Nho ka sabe ma nu ta meste vida ku saúdi? Boka sta pintadu, mas. Ami senpri N ta fla, bon, ami, mi sima sta li, ami tudu kel rapasinhu ki N ta pega na mon, kes algen ki N ta pega na mon, N ta pega ku kurason, tudu, tudu ta da sertu na ses vida, tudu ta da sertu na ses vida, tudu. Pamodi ami si, ami si N ka ta fase, ami N ka ta konta nunka algen mintira. Oia, Nelson, N kre pô da mural, N ta fla-u verdadi, tudu mo ki ta funsiona. Tudu, nunka ki ben ka ta bai ku si mô vaziu, tudu ta da sertu. Pamodi ka ten nada na mundu ku ta fase ku amor ki ka ta da sertu. Ka ten nada na mundu ku ta fase sen troka di nada ki ka ta da sertu. Ami N ka ta fase pa kanta, pa subi na vida, pa da-m troka, pa da-m nada. Ami N ka ta fase kel kusa ki, kel kusa ku ta fase, kel kusa ki bu ta resebe-l. Bo ta ntende? Pamodi mi ten fidju tanbe, manhan N pode ka sta na mundu. Nha fidju, nha fidju pode meste mô di un algen. Bu ka da ta fla si, Nau, bu, bu, nau. Mosinhu, ka ten nada, nu fase kel kusa ki nu ta xinti felis. Kel kusa ki no nu atxa ma no nu gosta pa nu fasel, nu fasel tanbe. Sta un monti algen dintu di Europa li ki ta kanta sima paia. Mosinhu, ki ta kanta, ki ta kanta sabi. Ma manda pa un prumutor pega-m na mon pa fla si, I konpas, i mesmu ta sta, bu ta sta na Fransa, na Purtugal pa li, pa manda pa pu, pa fla ke i pa pui la so, i si kre di grasa. Pamodi, mosinha, mi ki sta na komesu, di gosi sta na komesu, dja N tene mas di 30 so rapasinhu ki N konxe ta kanta, kanta fixi, otu ki nen ka oia ta kanta, otu ta tenta, otu si mai ki txoman ki flan, dja N pa Purtugal algen dja para-m na kaminhu, ajuda nha fidjus. Mosinhu, ten kes palavra ki un un algen grandi ta fla-u, ku ta oia klaru ma Ma sima un algen ta atxa ma bu bo é kapaz di djuda kel algen, si bu ten oportunidadi di djuda, bu djuda. Bu ten, mi N ta djuda, mosinhu. Bu ta djuda. Oia, i bilheti sta karu, mas bu senta bu sen, bu kunpra bilheti, bu ben. Si tudu kore diretu, N ta orientau. Bu ta ben, bu ka sabe, kada ves ku ba xou, kada ves bu ta txomadu. Nhos ka sabe kila? Algen ta fasi vídius, algen ta oi, ta oia. Mi, yo, mi, kel un, kel un na nha, na, mi N pode, mi N pode na, na festival, mi N pode pagaba algen pui, ma N ka paga ningen. N, kusa mi pa, pa txoma munti artista na palku. N ten txomadu na kantu sítiu. Nelson, i N krê pa ben. N txomadu pa Londres, N txomadu pa, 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 pa Fransa, N txomadu pa li, N txomadu pa la. Pa kada vez ku ta fase kusa bon, bu ta ganha ku Deus, mosi. So ki nos kabuverdianu nu ka sabe fase kusa bon pa nu ganha ku nau. No, no nu krê fase pa nu ganha. No, monti di, di, di algen ata fase so pa ganha dinheru. Ka ta fase pa ganha ku, pa ganha ku Deus. Bu ka ta fase pa, pa abri un kaminhu pa manhan. Nau. Bu ta rapara, bu ta akoia un algen. Aves mai ta fla si, nha fidju ta kanta, oia nomi di nha fidjus. Tenta djuda nha fidju. Mosinhu, si bu pode djuda, bu djuda, mosinhu. Pamodi, abo, nhos ka ta oja stória di, di pregu pregu ku tranga fulha ki es ta fla na kes ténpu, es ta pidiba pa e ba kantaba di grasa, es ka ta pudu. I gósi, bu aves bu ta tene xou lotadu, nhos ka ta pensa na kel-la. Ta ten kes ténpu ki bo, aves bu ta kre pa bu pudu, bu ka ta pudu. Bu ta ntende? Ta ten kel ténpu ku ta te gana pa bu pudu na, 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 na xou, bu ka ta pudu. Poi di grasa. Txuba, abo tanbe, abo tanbe. Gósi ki txuba ta ben pa mi modja-m nha Zeka Diabu li nsin. Tanbe Zeka Diabu N ka da-l banhu inda. Bu ta ntende? So ki mi gósi, kada iventu ki N ta fase, ami N ten, N ta fla nhos klaru, ka bazofaria, tudu mês N ta fase dos, três iventu. Dija na Lixonburgu, basta kel ómi di riba ka skese di mi. N ta fase, ma tudu bês ki N ta fase, N ta pega un algen di Purtugal ô di Olanda ô di Fransa, N ta pega, N ta pui dintu ku mi pa N djuda tanbe. Manhan, e ka meste fase mi, manhan e pa e djuda otu algen tanbe. Bu ntende? Manhan, ko meste fase pa mi, manhan fase pa otu algen tanbe, pamodi ten monti algen ki, ki, ki meste ajuda, pamodi ten monti omi ki, ten monti kantoris ki pegadu na mon ki oji sta riba la. Mas ta odja oportunidadi di di djuda, djuda otu tanbe, bu riba la tanbe, pa nu pega kunpanheru, nos di nos tera, pa nu pega kunpanheru na mon. Pamodi nos nu merese djuda kunpanheru, ma nos nu ka ta djuda kunpanheru. Mesmu na komentariu, bu ta odja algun, munti algen ta sai di kaminhu na komentariu, sima ki nos é ka ser umanu. Mosinhu, algen ki ta pari, algen ki sta ku se ki é un fidju, ki sta ku se ki é ki é un sonhu di un kel algen, pamodi munti algen ki ta kanta, ku ta kanta, tudu algen si sonhu é di é di é di di si pa si músika konxedu pa partilha si músika ma kel algen ka ta partilha mi midjor bu amigu ku ta tene ka ta partilha ku kel músika di bo bu sabe kuze ke ta fase ma ama tra fotu di biroti u manda pa un algen bu ama tra fotu di un di un biroti u manda pa un algen es ta djunta es ta manda pa tudu mundu da konta te pa bu fidju es ta manda. Mas ntende? É kela ki é problema di nos ki nu ten. Gosta di sin kel kusa ki é positivu, kel kusa ki nu gosta pa nu pa nu fasedu, nu ka ta fase algen. Ma kel kusa ki nu gosta di oia algen ta txora ou un kusa tristi, nu ta nu ke nu ta junta nu ta partida. Mo si mi ten munti artista ki ultimus tenpu li ku ta odja ma ma ten munti algen ki aves ki ta dipindi di bo. Pamodi ten munti kusa, pamodi ten munti di nos ki nu ten nos sigidoris. Ki nu ten, ki nu ten, ku ten sigidoris, ntende? Munta gen ta fla, Nelson, partilha nha múzika, partilha nha múzika. Ma ten kel algen ki ka ta ten kada, Mosi ten kusa ki bunitu pa nu fase, na mundu ten kusa bunitu pa nu fase. Ami N pidi Nhor Deus, se ta da-m forsa pa N fase iventus, pa N fase iventu, pa pa N subi na vida sen djuda ningen, pa e ka da-m kel forsa pa N fase iventu. Pa ke? Pa N fase iventu so pa N ganha dinheru, pa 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 N kume, pa nau, pa N fase iventu sima sta li. N ta kre tudu ki N ta faze pa N djuda un pa N djuda un algen ki sta la baxu. N ta fla-u, djo ben, bu ta poi na iventu, ben bu da bu masimu, N ta N ta fase vídiu, N ta partilha, N ta manda pa algen, kel ki ami ami N ka ta ami N ka ta partilha nhas kuza ku algen. Ami algen ta djobe nha kuza sen sen djobe pamodi mi mi ami ami N ta fase ku fé na Deus. Ma ntende? Mi N sta li pa N djuda un monti kantoris. N ten mostra un monti rapaz ta faze iventu. Iventu, monti algen ta faze iventu, mas pa bu da soldoti pa fla bo é brabu, ma bu nunka ka ta pega ningen na mon. So ki kauverdianu é la undi ki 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 sta kusa di odimoni, la ki tudu ta sta. Ami ami ben toka, tudu bes ki N ta faze nha nha festinha, N ta faze, N ta kunbida un, N ta pula. Di viajen N tene un di otu país, di otu viajen ki N ta faze é di Purtugal, di otu viajen N ta pega la Fransa, di otu viajen ten un mo la Nisi pa N pega. É si ki N ta faze, ami si ki N ta faze nhas kusa. É ka 50 eru ku 200 eru ki ki ta pui subi na vida. Ta ben, ta bai ta kanta, ta ba Fransa, sidadi pa Fransa ki N tene un kau, N ta fla, N ten prioridadi di faze kel-la. N ta fla, oi konpas, N ten un amigu di meu li, pui na kartas la. Ta sta la Fransa, pui na kartas la pa ta kanta manenti. La Purtugal dja N faze más di 10. N fla, konpa, nho, kau kartas la di kenha? Ah, é di meu ki N ka ta faze festa. Konpa, pui nha manu na kartas la, bu ta ganha ku Deus. Konpa, si bo bu ten korason, bu ta odja. Bu ta odja, bu ta ganha. Ta ganha ku Deus. Klaru, mi si ki N ta fla. Ami N ta pidi-s, es ta es ta seta-m pamodi nos tudu nu sta nu tudu nu ten sigidoris tudu es ta es ta meste nha ajuda. Es ta meste nha ajuda. Mon sinhor, N fla nhos un kuza. Ami N ten un múzika na YouTube, N ten nhas tiatrus, N ten nhas kuza. Má mi, má N ten un monti algen ki ta briga pa N pa N partilha si nhas kuza. Má nunka N ka ta fla algen pa partilha nhas kuza. Nau. Emílio, obrigadu, obrigadu, obrigadu. Mesmu ki N sa ta fla si, munti algen ta fla, nau, dexa. Você ten kuza ki ka pasa faria. Ten munti makaku be ta fasi iventu dintu Purtugal, otu ku si familia. Dja N oia ku primus ki es kiria djuntu. Konpa, ka ta pui, ka ta pui na kartas. Na, gaju N ka ta pui na kartas. Mosinhu, ka sta pa pui na kartas pamodi ten talentu. Ningen ka nasi ku talentu. Tudu algen nasi, bu ta nasi, Deus ten pa el. Ningen ka nasi, ka nasi pa fasi un musika pa da bum, pa pa pludi. Aves bu ta kanta más di 20 múzika pa un da sertu. Pa ntende? Pa un da sertu. Kel ki da sertu ta un bes. Ma pa da sertu ten ki ta pega kunpanheru mo tudu algen gosta ki sta na topi. Mo tu é ke munti kantoris ki sta famozu. Nhos bai pa perguntal. Nhos perguntal ta fla Nelson mi dja N pasaba mal na komesu. Dja N sufriba na komesu. Ma un monti sufri mas ka ta ka ta oia sufrimentu di otu. Ok? Nhos nhos ta txera bes ma ka ta fla so ke ki verdadi. Ten un monti ki sufri ki pasa mal oxi bu ta txiga nel bu otu txoma nen ka ta responde telefoni. Onde ten un monti ki sufri txeu na, na pasadu, oxi bu ta txoma na telefoni nen ka ta respondeu, ki nhos sufri djuntu. Mos ten un monti ta, ten un monti rapasinhu ki ta kanta sabi, e ten un mos la di Tarrafal ki kanta na ki kanta, kanta ki fala ku mi, mi el, N gostaba di si múzika. Ten kel mo ta kanta Uh, nha tera, tera, tera. Mo la di tra, e txoma Manu di Tarrafal. Nunka N ka konxeba kel mos. Dja N dansaba si múzika txeu. N gostaba di si múzika, nunka N ka konxe si múzika. Kantu ki oja, el fla, Nelson, mi nha sonhu di konxeba bo. Nha sonhu un dia pa txoma mi na palku. Nunka! Nunka! E rapasinhu la, e si e ben kanta, ke ben el e Lavi ki pul. E su rapasinhu ki ten talentu, es meste ajuda di nos. Es meste kanta, rapas, kes ke múzika li spludi la Kau Verdi. Ma ten munti algen ki ka ta djudau, mesmu ta ten família ki ta fasi iventus, ka ta djudau. Ka ta djudau, ka ta djudau, ka ta djudau. Djobe li, ten algen ki, ki ta kan, na, na kes ténpu, N sta la Kau Verdi, ta kantaba, inda é ka famozu, é ka famozu, é ka era famozu, é ka era nada, pa N tra filtru pamodi si no, si no nkontra pa suga endura. I oli, pora, N kre pun kusa ki ta fika mas di jetu, pora, N ka, N ka kre pa es oja nha rostu, me odjadu nha rostu dretu, si pamodi nos ki é bunitu li, bu sa ntende, es ta pasanu ku bo kabesa, suma kauverdianu gosta di pasa ku bo. Nhos oja, i pa N konta nha stória, i gaju la di Kau Verdi ta kantaba kila kila. Bem pa Europa, bem pa Europa, boa tarde, boa tarde. Bem pa Europa txiga, Dios da sorte. Graças a Deus. Bira nem ka ta fala ku bo. Nem ka ta fala ku bo, ka ta ligou, ka ta ka ta ligou. Kos staba bonito na começo. Ma entende? Nhos entende? Kos staba bonito na começo. Nem ka ta ligou, ka ta ligou sima ki sima ki sima ku fasel algun kusa eradu. Ya. So ki mundu algen ka ta pensa, ka ta pensa na dia di manhan. Pamodi oxi dja bu dja bu kanta, bu sta múzika sabi, ka bu atxa ma bes ta ba so sabi, pamodi bu ka ta sabi dia di manhan. Nhos oia, nhos oia ki é verdadi ki N ta fla nhos. N ba Purtugal, N ba Purtugal, N sta na Inglaterra inda. Nhos obi, mundu ten volta, mosinhu. Pur isu N ta fla nos tudu, ka nu atxa ma nos é midjor ki ningen, pamodi oxi sta na topi. Ka bu pensa kel-la ti oxi, pamodi Deus é grandi. Nho, N txen oia ta kantaba la. La lavandinha, ela kanta lavandinha. Dja dura, foi na tempu na kasa N ka ta fika, na ki sai di múzika di Gêmeas e Panhol, mina ki sai na kes kasa na kes tempu, inda N ka viaja inda, N baba so Fransa inda. Ok, N ba fla ma N tinha ki nu kiria djuntu, nu konta na somada, nu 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 troka nu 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 pista ku medu dinheru, nu troka ropa, nhos odja vida i modi. Mundu ten volta, pur isu ki N ta fla oxi, si Deus dau. Ka bu atxa ma Deus ka pode da kel otu i ka bu atxa ma, ma, ma boi nunka ka pas. Ya gaju nunka, nunka gaju ka. E kusta N ba Purtugal gaju nen pa tra fotu ku mi ta kusta. Nen ka tinha live inda, ka tinha tinha Facebook ma ka tinha live, ka tinha kes paranoia inda. Ka tinha kes kes di tribunal li ka tinha inda. Ya. Ya fla konpa e modi mo, abo yo kes li fla ya ya papia ku mi sima ki é un obrigason. Pur isu ki mosinhu ten kusa ki ta fladu su ten si Dios pegau na mo. Si bo di atxa ma Deus fla-u ma bo é kapás, ka bu atxa ma mi ma N ka ta konsigi. Nha, Katxu ka liga-m sima Katxu nen ka sta famozu nau, el ka staba, el ka ta, dja ta kantaba, dja ki Maria ta kantaba, el traze xou si, nha, ka liga-m sima un So ki mi N ten resposta na ponta boka pa N da un monti di algen ki ta atxa ma el é mesmu más inportanti. N ka liga-l. Pasandu uns ténpu, N kumesa dipôs ben N bai pa Inglatéra, di Inglatéra ben ku ta pa li. N kumesa ta fase nha live pamodi N tinha mutu más sigidoris ki na ki na Facebook na kel-li. Mi N ta poi un vídiu menu ki 24 óra N ta tene 20 mil algen ta odja nha vídius trankilu. Ta dipende di ku vídiu ki N fase, ta dipende. Nhos oi, pur isu ki N ta fla mosinhu, nunka bu fla kel aula li N ka ta ben, nunka ku atxa ma kel algen la ka kapás, ma bo é midjór. Pamodi aves bu ta koka na baldi, aves bu ta bu ta mixa riba txan di pé. Nhos ka ta obi ta fla ma ten omi na aves na kume bu ta mixa ta kai la baxu la, ma ta txiga tenpu ku ta mixa ta kai riba bu pé. É kela ki munti ki ta pasal. Gaju ka ligan, ka ligan, ka ligan. Dipôs ten un munti kauverdianu ta ligau so aku pode. Dipôs N ben pa Lixonburgu, N kumesa ta rabenta ku di kel jetu, kumesa ben buru na txada, verdadi pa fla, e tudu mundu era di kel jetu. Gaju kumesa ta mandan, e mandan kusa na nha Facebook, so ki nha Facebook mi N ta seta kel ki N kre. Mi sima sta li, nada ku ta pui na nha Facebook si N ka si si entra na nha Facebook ma mi ki seta. Mi ki seta, mi ki seta. Nha Facebook é um Facebook pa nse, nha ku pu pu bu pode identifika un kusa é pa nseta. Nha, ami N ka ten kes praia la pa N fla-u partilha nhas kusa ou pa N manda, pamodi ami di kusa ki N ta fase N ka ten nisisidadi di pidi algen pa partilha nhas kusa pamodi ami ami es tipu di algen ki ta afronta ku kantoris, partilha nha otu ta xatia ku bo, ma ami nunka ka ta partilha di meu. Nhos ka kontenti nhos ba pa merda. Nada ka ta dan. N ta fla di ja, monti ki sta. Ta mesteu so ar ken meste. Ami ta fasi nhas fraia, nka ta manda pa nhu, nhu rapara, nka ta manda pa algen pa partilha. Aves nta manda na grupu kes nhas amigus, aves ten algen ki nta manda si ki ta trabadja ku mi ki nta manda, ma nka ta mandas pa N odja ti undi ki es é fetu. N odja ma ten diabus na meiu. Algen ki mas ta luta pa partilha si kusa é ken ki mas ka ta partilha di bo, ka ta partilha di meu, ka, ka nhos partilha propi. Ma ki ta da medu é Deus. Tudu festa ki N fase, N da sold out, N fronta ku algen. Otu festa, pulísia ba tra algen na rua. Fla, Nhos pergunta, nhos ta oi. Di ke ki N fase? Pamodi mi N ta fase ku kurason. Nhos oi mon ki oi. Gaju ka liga-m. Kantu ki N kumesa na, na kusa, na, na, N kumesa na sigidor, na kes Facebook, N tinha 50 mil sigidoris. N ta fazia vídiu, N ta tinha ves, dja N tene, aves N ta tinha ves 3 mil komentáriu pa, pa N tirmina vídiu. Nha. N ta tinha, N ta tinha, N tenta tinha audiênsia. Na txada. Ya. Kumesa bai, kumesa bai, kumesa bai. Gajo kumesa ta, ta, ta fala ku mi txeu. Ma mi N tinha, mi N ka ta skese di pasadu, mas ami N sa di undi ki N ben. Ami N sabe ma si bu masa koka, mo ta, koka ta fede. Pur isu ki N ta, N ta invita di masa koka. Ma mi N ka, mi N ka sta li pa ningen djuda-m ou pa ningen nau. Ami nos tudu nu pode konkista, ma si mi N pode djuda-u, si bo tudu bes ku ta, ku ta tene bu, bu festa, bu, bu musika, bu ta manda-m pa partilha. Ah ku é di meu, ka mesti spera pa mandau. Partilha otu fla nau, e ta djudan sempri. Mas nau, nos nau. Nos nu gosta pa nu djudadu, ma nu ka gosta di djuda. Nau, N sta pa li, N sta pa li. Ê, Nádia, N sta ta pidiu pa noiba gosi nisi. La Kabu Verdi. Nos nhos oia. Na Kaku Beju, kusa kumesa ba pa tras. Nau! Kumesa ta fuma. N ka ta fla, e kumesa ta fuma. Ningen ka sabe nomi, N ka ta fla, nho ka sabe mintira o verdadi. Si bo oia video, e ta sabe ma el e. Kumesa na visu txeu, ku parana txeu, bira ka ta ba xou, bira ta txomadu pa xou, bira ka ta bai, bira ta maria, kumesa maria. Kumesa maria, ya bira ta txomadu pa xou, ma ten ki ta trabadja. Ten ki ta ba kati kati na obra pa trabadja na pa karega buloku dintu Lisboa. Ah, di kel jetu gosi bo pode djuda-m pamodi, mon gai Sta di pa mudjer larga kumesa na kusa ma bon ten munti algen ki ka sabi ka sabi kontrola si visiu ten munti algen ki ka sabi kontrola si visiu ten munti algen ki ka sabi para ka sabi da stop bo bu ten ki ta sabi para a ku jinti ku ta prejudikau bu ten ki ta para a ku sta ta bu sta na bu sta mo tene bu konprimisu bu ten ki ta sabi mo ku ta fasel N ka ta fla ningen pa ka fasi teu sirvisu mas ko dexa bu visiu trapadjau bu trabadju Ku dexa vísiu pui na prubléma ku família, ku dexa vísiu pui na ospital, bu ten ki ta fase, bu ten ki ta konxe óra kumesa, óra para. É kel-la ki é prubléma di nos. Kusa maria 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 tudu kusa maria maria N ba Purtugal Dja N sta na Luxemburgo N la Purtugal Kantu N txiga tudu mundu é di kel jetu Tudu mundu ta abrasa kel rapasinhu li Kantu N odja N fla eh konpa pamodi Pamodi nos kabuverdianu ki nu tene kumida na nos ki nu tene tudu kusa na nos mon Nu ta ngorda faxi Pamodi nu ta ngorda faxi N fla konpa kuse ki pasa ku bo Kel ki fla ya nos últimus tenpu li nsin i ya N ka sabe si nha mai di fidja o kel-li N fla konpa a ki nu ten nos visu txeu ki nu ten nos kusa txeu ka nen pa un mudjer ki fase-nu ben ki fronta ku nos na pasadu ki gosi e ka ta aguenta mas E fla ya mos amigu so amigu fatela N fla-l bo ta oja-m kuse modi Kel tenpu nen ki nu kria djuntu na ka ten nada Nu ta baba somada djuntu nu ta pega menbra djuntu dja nu ditaba na mesmu kama dja nu ba festa dja nu troka ropa Pamodi Deus pega-u na mo dja bu trata-m mariadu frenti di algen I foi frenti ki di preta propi Ma ki nen ka ta konxeba mi na kes tenpu Ta ta-m sima ora un katxor sima ki bu ka konxe N ka liga. Si é kel-la ki Deus, Deus da-u ke forsa pa bu fase kel-la, ben txeu ke tenpu ki N odja pa N djuda, N fla, Wata oja kuse modi? Na vida ten altus i baxu. Ka bu atxa ma bu ka ta konsigi. Mesmu N pidi-l pa el fase múzika ku un rapasinhu di nos, ki mos ki nu kria djuntu, N fla, Mo, fase múzika ku mos, el é bon algen, fase múzika ku el. Nau, mi ka ta fase múzika ku lixu. Oxi rapasinhu ata kanta, si kaxê é 3 mil eru. Otoi, oxi ka kel mos ka tene kaxê. Bo ta ntende? Nhos ta odja vida di algen é modi. Sta un monti kantor famozu ki oxi bu ta oia ku ta fla kel algen la. É pur isu ki nos aki nu sta sima nu sta li. Ka nu atxa ma si nu ten oportunidadi di djuda un algen, nu djuda. Ka nu djuda pa nu, é ka tudu ka dinheru pa nu ganha ku dinheru, ta ganha ku Deus. Deus ta abensoa-u. Nhos ka ta oia un monti kantor ta bai ti metadi kaminhu ta kumesa subi na vida ta torna dixi pa baxu, ta kumesa fika maluku. É kes runhesa ku maldadi ki ta ben ku el. Pamodi oxi bu tene kaxê altu, bu ta skese di kel algen ki ka tene kaxê. Bu ta skese di pega kel algen na mô pa fla si, Mésmu kel ki nhos kria djuntu. Bu ta odja, bu ta odja diferénsa te na tra fotu. Bu ta odja diferénsa te na fala ku algen. Sima ki bo dja é un piriu pamodi bo sta ta kanta. Nau, mosinhu. Ka nu skese di undi ki nu ben. Ka nu skese di nos pasadu. Ka nu skese di nos modi ki nu pasa na Si bo ka ta kre pasa kel pasadu tristi Ka bu dexa no korason pa tristu pasa kel pasadu tanbe Bu ntende? Bu ta ta ten un mundu ki ta fla pa ba kantaba di grasa es ka ta pudu Oxi bu ta kanta ku kaxê bu ka ta tra fotu ku un algen Otu ta kore algen so pamodi ta fla N sta moku Oi nau mosinhu É sima bu ta bu ta bu ta bu ta Pur isu ki mi N pui na nha kabesa Aki N ta faze nha eventu N ka ta bebe Pa N ten pasiensia pa pa N Pa N abrasa tudu algen. Pamodi a ku ta fase múzika bu ten ki ten pasiensia, a ku ta fase iventu bu ten ki ta ten pasiensia. Pamodi bu ten ki ta tura mokeru, é dodu, é ka prontu, é fobadu, é tolobasku, é tudu ten ki ta tura. Ma ka pamodi dja bu oxi dja bu ta fase iventu bu ten dinheru ki mi N ten ki ta maltratau ou pa N ka pa N si bu ba ku di faita un 5 eru pa N ka dexau entra. I so ki ten un monti ki N ka ta dexa entra pamodi ten un monti diabus ki se dinheru sta guarda pa pa tranka bira na kadeira ma pa paga ka ta paga. Kila eu viraba pa fla. Pur ki N ta fla nhos, monti di algen ki nhos sta na topi, ki Deus pega nhos na mon, ki nhos sta mo ten bu pasadu tristi, ku sta mo ten i mo dja pasaba mal na pasadu, ka bu fitxa porta di bu patrísiu di bus amigus, pamodi aves kel porta ku ta fitxa, manhan bu ta kre bu ta bati na kel porta. Aves kel algen ki bu ka ta liga oxi, kel algen ki oxi ta pidiu un ajuda, fasi un múzika ku mi, ai pun na vídius, ai tra un fotu ku mi, bu ta inginora. É kes algen aves ki Deus ta pega na mô, sima el pega-u na mô tanbê. Manhan bu ta meste kel algen pa pega-u na mô. Monti artista, nhos toma kuidadu, nhos toma kuidadu ku nhos maldadi, pamodi ka nhos ta, ma monti ta ta pega un restu, ten monti ki é umildi, ten monti ki é, mos ten kantor ki é dretu, ten kantor ki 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 nha fla, konpa fasi múzika ku nha ta, el fla, el fla, da so fala, N ta fasi múzika ku el, trankilu, basta bu tene bu múzika trankilu, ma ta ten kel ki nen. Ta finji ma ka odja. Nau, N ka ten tenpu, nau. Bo dexa kes palhasu pa la. Bo era palhasu na pasadu. Tudu algen meste un ajuda un dia. Ô ku. Pamodi gosi di nsin, sima sta li N ta ten, N ta ten manera pa N fla. Pamodi ten un monti artista ki runhu, ten un monti artista ki é mansu, ten un monti ki bali pena. Kel ki bali pena ka sta na topi kuazi. Kel ki sta, kel artista ki bali pena ka sta na CVMA. Kel artista ki ta kanta realite ka sta li na top. Kel kuantu más bu faze palhaçada más bu gosta del. Bu ta intende? Por isso ki N ta fla nos tudu, mi N kumesa faze iventu pa N oia fasilidadi di un munti, pa N oia fasilidadi di un munti algen. Bu ta oia algen konpa sima ki ku ta pidi tra un fotu ku mi sima ku falta ruspetu. Kes algen ki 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 oxi bu sta na top dja pasaba difikuldadi te di kume, di bebe, di bisti, di tudu. Otu ta. Bu ta fase munti asnera pa bu sta na topi oxi. Oxi dja odja bu bu ta trata un munti algen mora kel kadera. Dja oxi dja bu bu ta inginora otu munti kau ka ta ta oiau la dja un oia ta oia la ka ta ah ka ba pa la pamo gaju ta moku. Mosinhu abrasa tudu povu. Anos é ser umanu abrasa tudu. Pamodi nho ka ta obi ta fladu ma karneru ta sta dintu ku Jezu Kristu na kel tenpu. Nho ka ta obi na tenpu Jezu Kristu karneru ta staba kantu ki ta nasi. Nho ser komu un karneru. Ta fla karneru é maluku. Ma karneru é bitxu mansu. E ta e staba na manjador dintu ku Jezu Kristu kantu ki nase. Nhos ta ta lenbraba? Ka nu ser runhu. Ka nu ser kel bitxu runhu. Nu ser un ser umanu normal. Si bu ten oportunidadi di djuda un algen, djuda. Purki manhan bu pudi meste ajuda. Mesmu abo bu bu ajudadu na pasadu. Nton, ka bu xinti medu di ajuda. Ka bu atxa ma bu sta na topi. Dja N odja, dja N odja, dja N odja konportamentu di un monti palhasus, di kantoris ki ta fla famozu. Ami es ka ten komu di di riboka pa es papia. Pamodi N ta da-s ben dadu. Un monti ki ten ten atitudi porku, ten atitudi di palhasu, ten atitudi di buru, ku ta oia klaru ma un dia ma porta ta pode fitxa. Pamodi mosinhu, tudu kes algen ki sta ta ki ki Deus abriu kaminhu, ami si N ben na pasadu ki N sabe É sima mi, ami tudu bês ki N ta manda nha baril pa Kau Verdi, N ta manda pa nhas pa nhas amigu la di nha di nha zona, ki nu kria na ka ten nada. N ta fla, Mamai, das un kamisa, das un sapatu, das kel-li, das un ki di aros, pamodi N sa ma kes ténpu nu ka tinha. Nton, é pur isu ki N ta fla, nos tudu artista ki N ta fla nhos, mi N ta kumesa konxe nhos tudu, monti artista. Nhos tene, nhos sta na topi. Ka nhos tenta fitxa porta di kel otu ki ka ta, ki sa ta ben. Pamodi bo, bo abrida porta na komesu. Antigamenti munti ta txoraba, N ka pudu na, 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 na kel-li, N ka pudu na festival, N ka pudu na kel-li, N ka pudu na kel-la. Ma oxi, un amigus di bo, ki bo sufria pa tras, ku pidi ajuda, oxi bu djudadu dja bu sta na topi. Ta sta un munti tanbe ki gosta tanbe ta meste un ajuda pa tra un musika ku os, pa es konxedu mas, bu ka ta fasi. Ou ta kontra kos pa tra un fotu kos es ka ta tra. Ou ta pidi so ou ta pidi so pa partisipa na un vídius ka ta bai. Ô ntende? Ka ta bai. Pamodi bo sta na topi, bo é bo son. Sima ki bo ka ta móre. Sima ki bo é midjór. Nau, mosi. É mesmu kusa ki artista ta ta fase ku kunpanheru, é mesmu kusa ki produtor di iventu ta fase. Ten monti ómi di iventu ku sori boka ki ta fase iventu, ku sori boka ku fla si, Pui pui ta flanu na sin porém mural si ka di grasa e ta kobau sima ku faltal na si mai não gosi falta na mai sta um brinkadera pa tudu mundu pa muntu algen ka ta da si mai valor bo ntende a ku ta mesti un kusa ningen ka ta pegau na mo ma gosi ta sta na topi tudu algen ta sta bu tras bo ta ntende djo ami uns tempu N kumesaba N ta N ta N ta Ami N sufri txeu pa N oxi pa N fase iventu mi so Mundon na mundu ka ten ma so ki nos ka oferda nos é mundon So nu ten un milhon un ka ta kre ba trabadju Otu ta fika ta da so padudu ta pinta papel di buru Mosinhu tra ami trabadju ka ta brinkadu ku el Mi si kre N ta fase nha iventu N ta ganha dos kuatu mil eru Ma bo abu trabadju Pamodi nu ka ta sabe si kel-la é ramu sertu So ki bo ta fase un kusa Ami iventu N ka ta fasel Pamodi pa djuda un monti algen ki meste ajuda. Pa N riporta di mundu tudu iventu ki N ta fase, ki N ta fase, N ta pui un artista ki pa pa konxedu. Kel N pidi Deus pa da-m kel forsa pa N pui. Ka ten ningen ki ta txena mi pa fla-m i N ka sta fase festa ku ningen. N ten un anu i tal es ta trata-m di palhasu. Un anu i tal N gai ta pidi pa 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 da-m sala pa N fase pamodi N ka tinha, N ka mutu di fransês i mesmu N ka tinha interesu, gosi N tene. Bu ta pidi ajuda ka ta djudau. Oxi tudu ta kori nha tras. N ta fla nhos kel-li pa nhos ka. Ami N ta fla di meu, nhos fla di nhos. Nhu djunta nho dinheru i fla di nhos. N ka debe nhos, inda nhos ka ta debe ben inda. N ta fla, xa N ka papia txeu. I N ta fla, N ta djobe nha artista. N ta pen ku el, N ta paga nha pasajen, N ta fase nha festa. Si da sertu o ka da sertu, é mi ku Deus ki sabe. Basta N ta fase pa N ka debe ninhun artista, ok? I monti ki N pidi djuda pa nu fase festa, ka ta fase, pa bu ka kapas. Oxi, tudu ta kore di kel jetu, nu fase festa, mos, N ten sala. Fase festa, ten sala fase festa. N ka ten fai ta fase festa. Un monti kafe. Ki N pode faseba un monti ténpu pa se kotxi pó. Gostu di kel jetu la, otu te pitada ka da-m propi. Nhos guarda nhos katóta, mas ta meste. Nhos guarda. É ka tudu kumida ku ta kume, nau. Kasa di algen é ka murada, ropa di algen ka bistuáriu. Nhos fika ku di bo, N ta fika ku di meu. N pidi nhos, sidadi koronavírus pasa, ki kumesa pasa, N pidi ajuda di un monti pa N pega na mon. Gosi, nos ka ta djuda kunpanheru. Gosi, ku nha nfronta gosi. Gosi tudu festa Não e tem makaku bedju na festa Não festa mi kul ki fasi Ami festa ki fasi mi so Festival é mi ku Lavi Festa kel otu festa ki N sta oia na kartas é mi so ki fasi N ka meste ajuda di ningen Di ningen E un monti si kre ka meste bai nha festa Un monti pai fika ta kansa kabesa na porta pa ka meste bai Ami N ta fasi fe ku Deus la di riba Si si N ka ganha N ka ganha é nha trabadju Si N ganha é nha trabadju Prontu ka nhos kansa-m kabesa N pidi ajuda di un monti Ranja so sala so pa N paga So pa bu ranja sala pa N paga Ka ta ranjau Ami N ten oportunidadi di artista txeu. Bu ntende? Si mi N pidi, N pidi Deus pa da-m forsa pa N djuda un monti di nhas kolegas. Sta un rapasinhu la di, di Marseille ki sta la, meste pa el tra más un múzika pa mi, pa mi ku el na sugundu viaji ki N ten ku Luxemburgo. N ten más un artista ki N ta dize-u, djo ten Ruben, Ruben otu live, el trabadja ku mi. É un rapasinhu ki ten bon kurason, el ka sta li. Pur nho pergunta si N ten bon kosta, N ka ten bon kosta. E ten si sonha pa e kanta ku se spanhol, dja fasi muda ku se spanhol. Dia 24 di junhu e ta kanta ku se spanhol li, li na Luxemburgo. Mi ta fase mi so, N ka ten konta pa ningen, mi so. Ka ta da pa pui tudu dun bes, ka ta da pa pui tudu dun bes, ka ta da pa pui tudu dun bes. Ma di vez en kuandu si da pa pui un, dos, N ta pui. Mi N tene un munti pa festival, Nelson pun, N ta paga nha pasajen. Kel kela kila otu paga pasaji ben ka fila ka ta da pa pui tudu mosinhu tudu divagar divagar diva ami n ben pa mi djuda un monti si pa nu djuda kunpanheru pa nu si nu djuda kunpanheru nu ta subi nu ta subi pa nu monti algen ta pensa mas na dinheru ki djuda un amigus o un fidju di un di un mudjer ki ta ki ten un monti kauverdianu ki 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 ten talentu nu ka ta djuda N oia kes dia n kontra ku nhas amigus ki nu kria la Boa Vista djuntu Ki N ka sabe kantu ki es abrasa-m N xinti prome abrasu di amigu Nu kria djuntu nu ka ten nada Mi ki txoma-m na palku Se sonha di konxe ami I es manda-mi mensaji Komu N ta resebe munti mensaji N ka fala ku es Nu kria djuntu na Boa Vista Kantu ki odja-m tudu dimira Fla Nelson é bo propi ki ta txoma-m na palku Ta ta da-u ta ta dimira-u. Pamodi ami N pasa mas ku munti, munti lixu di di promotor di iventu ta pidi. Ten es ta ba nha iventu a kes oia ta preokupa mas ku ke ki N ta ganha. Ah Nelson, ah bu ten kasa xeiu. Ka bu bai iventu pa bu kasa xeiu, bai festa pa bu bai amizadi. Ami oxi N ka ta fla keli pamodi N tinha oportunidadi pa N fasi nha festa. N ten kodi fasi festa gosi N ka ten kodi fasi festa. N ten kodi fasi festa na txada. Pamodi timenti bu ka fasi un festa ku da sold out i ku fasi un festa di korason bu ka ta fasi. Ten algen li na Luxemburgo ku fla na nha kafe ki ta fasi festa o Nelson. Sempri ten ka fasi, ta bai ta papia, ah e ta fasi video e ta koba. Si N txoma algun algen ki N koba na bu ratxa kadera. I si N flau bu ratxa kadera bu ka ten ratxa kadera me? Si N flau bu pitada bu ka ten katota na kadera me? Si N flau bu fanadu bu ka ten fanadu na kadera me? I gosi N flau ma bu ka tra fiju kumida bo ki ku te kasu na tribunal e ka verdadi? N ka ta kobau. N ka ta kobau. Bo ta ntende? Mosinhu, N ka ten. Ki N ta kre pa e papia un dos kusa pa e sabe si mi e bon pesoa o mau pesoa. N ka ten realiza esi sonhu ma e ja ja li N istu e, kartas ta sai dipos di 29. Kuse ku ta manda koza manda boka? Desde kel ora ki N ta obi ta papia na Facebook gosi obi na Instagram. Não, Bo pensa ma não, moço, ami, ami, abo, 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 bu sta busca guerra? Yo, Bu sta pripa, bu sta, yoli, yoli, ami N ka ta buska guerra. 20, 20, 24, 24, Tene algen pa da tiro. yoli, 24, pripara, pamodi, não, é ka só nhos, N ka, N ka kre poi algen txeu, 24, dja nu tene, dja nu tene sala la na Belvô, dja, dja N fla bo di ke sala li? Ah. Dja N tene sala, e bo, e bo Zé Spanhol, N ka ta poi mas un mos la di Purtugal. Dja sta konfirmadu, Zé Spanhol. Mos, abo, abo artista ku ata poi ka ta fladu antis di tra kartaz bu dexa de Não, a Copa, abo ku yo manda, abo, abo primeiro, primeiro kusa ki ta conta, ki ta conta é 50%. Bu ka sabe ma kabuverdianus é invejosu? Não, primeiro kusa ki ta konta di kontu Zé fla-m primeru kusa pa el ki ta konta é ka kartasu é 50 pur sentu el fla 50 bo te da 50 pur sentu fazi konta nunka fla kartasu é 50 pur sentu 50 pur sentu e a sala ya nu tene kela sala ta fika la na Belo Vô la na Belo Vô li sin pertinho bro la na Belo Vô 50 pur sentu nunka ta toma Abo kre 100% no mes, mozinho que era você tem que ir lá. Abo mi ngata, mozinho, ngata ngata resolver esse sonho. Ou é mais um, ou é um final. A mim gosto com o final com tudo só tá falando na cartaz. Quem? É um lobby, um mol. Não, 24, 24 ngata pu, ngata pu artista Tá pu só, eh, tá pu uns três artistas, os apanhou, tá bom. Cá sala é grande. Abo, abo mídia 29 é minha segurança, ou não? Abo 29, não, mi, abo, abo kre, abo, é, é bo ou kel outro moço? Não, O alguém trabalha comigo. não, abo ele não dos três tem que ficar com dentro fora. Como é que ele é uma guerra assim? Não, que que abo quer da sai agora, agora, mocinho. E fla tudo pros amigos, se tem algum amigo, tu rapazinho que tem dinheiro com eu bui, já me falhou. Põe fica tá pronto aqui na porta. Não, minha. Não, a mim que, a mim que, a mim que dentro, que dentro está, a mim está mais na xixa. Também, o último negócio que eu sabia, vi. Não, amigo, você fica mal na xixa, não tem xixa e tem rapazinho que tá fica e que tá fica na na tá vendo bilhete com moço, com moço e a outra fica lá dentro. A outra bebe. Não sei se me vou, gosto. Dia 20, dia 20 também não tem lá na diva, aquele já da, a mim para mim que que tá comer mais só mais essa, da na diva, é uma moça tá passeando. Quem? Que vinho tá passeando, que de que que de que de chuva da chuva. Agora, Que dia é um próprio. Agora vai mês. Não, até que dia 20, é dia 20. Já já. Ah, 24 também é maio, né? Não, 24 de, de junho. E daqui em já sabe. Junho. Mas antes de que lá tem, tem muita festa ainda lá na quinta fase lá no 1, 2, 3, lá na diva é dia 20. E esse aí já está confirmado. Mas também não tem traquino também. Cadastro cadastro é tempo, anda mandando na privada outro negócio. A outra quino que também dia 8. Sim, dia 8, mas é que a sua também, não tem fala com o Tony fica também. Não tem espera a resposta do Tony fica. Tá dia 6. Não, cadastro é semana ainda, cadastro não sei para onde. E tem até fala com o Tony fica para onde. Está filha com ele. Está filha com ele. E mi com moço, mi com mi com Lavi. Lavini. Lavanite, ó. Lavanite. Yeah. E, e mesmo lá, e mesmo lá, já para fazer um cochipó na fim de maio ali. Que para mim, eu que um cochipó que não tá eu para mim fala com para mim, eu para Juvino, para mim tinha alguém que também ali para mim, lá para fazer um bom cochipó. Juvino não, moço. Vamos, vamos, mas Juvino, Juvino fica. Um alguém suca 13, ainda 13 amigo, ainda 13 dia que tá fazendo cochipó, onde acabou com festa. Também também dia também tá pegando de cartaz, não tá dia 24. Acaba não tá por alguém na porta, porque não entra. Não tá por foto na porta. 13 me melendim. Vamos, sama que quem te lama suem com mata pega, mo. Me melendim suem com pega mais que Juvino, bom, me melendim é bravo. Sim, mo, tem melandim, tem catuta branca, tem. Olha, Portugal tem tem um rapaz de tipo. A mim, a mim e me melendim nem papel col, dia com morre, na funeral ele tá toca gaita. Mozinho, mozinho, que tu reclama que é mole, mas Ru, Ru, eu nunca gosto de um que é mole da gang. Ah, eu nunca é mole da gang. A dia com morre ainda pouco tipo na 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 Ah, então a vou então a vou ter que mandar tomar no frente. Eh. Ah, o menino bebe, engasta bebe, gosta de mim, engasta bebe, engasta da muca, engasta na mim, só carne engasta com. Caiu ali, não está ali, não tem compra galinha. Você me perguntou um homem de galinha ali próprio. Você está vendo de galinha, pô. Você me pergunta compra galinha, terra, terra, gosta. Ah, não tem pergunta, gosta nisso. Também na live ainda pergunta, gosta, olha. Ué, só galinha ali. Não está vendo de galinha. Você vende galinha, tá, tá, tá matando na casa, tá, bagulho tá matando na casa. Então, para o cara, para o cara. Galinha é só adubo. É só o que Adubo. Não, então, então, como então, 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 foi, não tem, não tem, não tem, e coisa, não tem, eu sou galinha ali, ó. Só que fogo acima, só que fogo acima que é chupa, curão. Ó, mas não tem pergunta, homem, você tá vendo de galinha, mano. Não está vendo de galinha. Você me pergunta na live. Eu vivo com trauma comigo cachupa, hein? Mocinho, eu sou ali, ó, Rubem, não tem cachupa, mocinho, eu sou galinha, mano. Não, galinha ali tá falando, você tá, não, está vendo assim. Não tá vendo, tá com a canta ferbiago, não tá mata, não tá pica, não tá refuga, não tá nheme com arroz com baixinha, arroz com mangolão verde, quinte. Sem pergunta, homem. Mo que tá falando bem de galinha na, na francês. E, e, e faz em cima, cima e aquele gajo que vai pedir machado para mata porco, que ele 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 e monsieur, machado, machado, machado. Mano, a outra, a outra, monsieur, quá, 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 quá. Bom, normalmente nem sinta vendo galinha, tá pergunta, o homem se corre comigo, para ninguém para gravar live. Sempre. E eles gravam de que jeito da francês, gosta, né? Não tem pergunta, homem. O homem só não trabalha, então você tá você tá vendo galinha. Você vende galinha, tá compra galinha, tá põe na saco, tá com tá mata lá na casa. Mas que mo galinha fresco é saiba, tá mata com tá tem ovo, ave Maria. Bom, tem arroz com bom bom golombiete. Ovo, moio. Ovo, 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 ovo. Tá, me diga, tem que furir com ovo, também sou mareado. Ovo, sempre um tome. Na ten purgunta, omi sta na trabadju, N ta pergunta-l. La omi e intende kusa mariadu, e po pika na kadera. Abo, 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 ami gosi aki a kusa ben ka ta, ka ta kumi ma pamodi bu ta kusa. Ele kusa ki fla, es ta pu galinha ta kori ku bo. Não, galinha ka ta kori. Ma N ta pergunta omi, N ta pergunta, N ta pergunta. Nha pai N ta pergunta, mozinho, N ka sabi si N entra na proprietário eradu, N kusa, ma N ta pergunta omi si es ta bindi, la ben, mo ki ta fladu bindi mo? Na proprietário não, na propriedade mo, porra. Mo, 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 mo ki ta, Ami N sai pa francês ka ta pergunta. Mo ki ta fla, mo ki ta fladu bende galinha? E, e bende? Sta se, não, ta fladu galinha, mo ki ta fladu ta bendidu galinha na francês. Não, faxi ka ta txiga. Galinha é pulê, mo. Então, homem, se ka ta txiga. Homem ka ta txiga pa li. Homem, eu yang, homem, eu yang. Ainda que pegam com cansadeira. Não, ka tem com cansadeira não. É. Homem ka ta pa não, homem ka ta vende. Então parece que ta vende galinha, mas ka ta vende não. Não, homem ka ta, homem oi, só que bom, bom, homem tem um monte de vaca, mano. Antes de tocar o antes. Homem só não limpa cá, cá, ele não como não. É ka ta vende. Não, mas não, não também tem puta galinha. Ele ta vende sim, mas tudo que é galinha, né, ka ta come, mano. Não, porque galinha que ele é tio, ele está bem de cima. Tá doendo, tá doendo, tá doendo, tcheu. Tá doendo, tá doendo, todo mundo tá fla. Tá doendo, tá doendo. Moca, eu escrevi na francês, boy, que jeito que sabe ler francês. Nem crioulo que sabe ler, eu só escrevi Anda na bom, francês, eu acho que sabe homem. ler. Homem só não limpa coisa para poder ser que tá bem ali. Não, homem que tá eu ali. Vamos poder dinheiro para galinha. Yo, Homem nem cata juve. Oi. olha, olha, short de um francês que nem ninguém entende. Outra vez que te cadeira da bolsa. Short, eu choro, eu aqui tá. Homem, homem nem cata juve para mim. Vai para mim. Rubia vai. Mocinho, se ngacha galinha terra, aguenta comigo agora. Cante um baixinha. Não tem nenhum, não tem nenhum baixinho. Homem cata juve. Tem um, tem um baixinho lá, na, um bongolão verde lá na casa. Sim, que aquela, que as galinhas lá, não tem mãe ele. Que as coxas de galinha. Na comia próprio. Não vai deitar, moço. Tá doendo, tá doendo, tá doendo, tá doendo. Não eu. A outra trabalha ainda? Eu sei, Simão, eu inventou um macaco nem armário para me trocar pneu de carro. A o quem é que o Flamengo está boa ali? O Flamengo é um alguém que tem caixa cor de teia. Hã? Um homem assim, o Flamengo está um alguém que está boa ali. Flei, flei de luna para vender o porco galinha. De luna tá criando Mário. Mo, mo. Único porco que é porco que é esse porco que de luna tá criando. Único porco que tá tomando. De luna tá porco vai toda semana. More, je mo ka mo mo ngusa ko. Ka para pa tem mural ma. Compra, compra mo mo mo. Só porco de luna. Não, não, o lixo um porco putar o porco banho. Não, de luna não, não, a missão de luna que não é. A de luna que é porcos mal não, eles estão tomando. E eu vou truco do Como o xinga também passava ali que logo está na fazer live, depois sai de fazer live, não tá falando com minha irmã. Como um é polícia tá toca, tá toca alguém diante lá abaixo lá. Não tá manga pensa não. Tá toca rapazinho diante, bem rapazinho pam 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 bate na polícia. Não que tem justo, mo. Não não tem nada tudo. Polícia nem deu quando eu tinha mochila e folha, folha. Polícia vai papai a mochila, surta na chão de costa que me quero de lá anda de chão para morrer. É, polícia, um polícia feio, mo. Polícia cai de costa, cai cai de cai lá na ponta, que cola não sei porque ele vai passar na live, mano, que ele sempre na live não tava, cadê? Mas polícia cai de costa, mano. Cai de costa, o carro estava dentro do lama, mano, falei, mas polícia tá passando, mano. Mas minha casa tira passinho e furta, que, hein? Oi, droga, pô. É droga, pô. É que fulha pasta para morrer. É que tá tá apanhar pasta, tá fulha pasta na rio, tá com a polícia tá pegava com nada. Boi passa na rio, por ponto, Cago dogo numa tacona, mas devagar, go. Sabe, cabo que era passinho ali, a boa desta ganha, só, só que estava a ajudar é suficiente, com família, com dinheiro, esta mãe está só para tudo. Porra, sinceramente, bro. É, é bom coragem. Hoje também vai com minha mongolão. Ku aros sen karni la propi. Caralho. Não, hoje não. Hoje, hoje, hoje tá só na tratar de um papel que eles pedem lá. Depois nunca. Eu vou ficar antiga, bem antiga, cansado, antiga, dito. Deixa pedir tu faz amanhã. Então vai visitou. Não, amanhã, amanhã estava tu toma cartaço na moça para um pôr na café para um, para um controlar minha Mãe, cartaz. Sim, é o puro. Kompa, N xinti uma sé pasada ka li si bu faze festa bo dja di boida ma e ka trau ka li ten parkingi i tudu ma e ka trau N sta li li merxi N fla ma N ta ben ti manhan ma N ben nha kaminhu N ka ten ka trau. No, ami manhan dintu di dintu di di kuza, dintu di di bera di 3 ora pa 4 ora N ta pa N ta pa la pa N mesti ba imprimi kuza pa N prega kuza na kartas pa N ba trata asuntu di N tene N ten ropa tanbe ki N kunpra di di rapasi la Purtugal la na kes kau ki N kunpra ki N dexa la pa N ba toma pa N pa N pa N pa N traze dipôs ku Ah, ok, manhã ki mãe ta fala. Depois, vou mesti fala com ele tu mostra também, porque ta trabalha coisa para não organizar, mano. Que naquela semana ali, vamos lá, né, de, de viagem que tá rapaz, que tá ficando na minha casa não. Rapaz, não tá por rapaz na hotel ali, está ficando perto, que custa de mora que dia que não atrasa aquele dia. Não tá fazendo mais. Tá por no hotel lá, este. Tá ficando no hotel que lá eu a minha quem sai de casa, não tá sai de casa, mas para lá, e faz tudo custa lá e para lá. O amor, ali meio de limária. Ma ma kompa li tanbe ningen ka ta kansa kabesa mo. Ami si nha piteu ki nta fasi li, ki nta pui na kusa si nta muda la bera exi la nsin, ami nha sta falidu. N taba ku bu era tudu dia. Ka ten prublema, ka abo kel algen ki tene nomi Onisi li parse ma kel é mulata ki sta la, nha xeri ki sta la. É é kel propi, é kel minina la, é mulata un kusa si. Mo kel la so bian nta mata baka nta deita ku. Kaba ta kumel. Não, kel la ka pode kume não. Eh, abo bu komi ta fladu ma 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 bu obi fladu ma na junhu ma transporti ta torna puru ta puru presu. Mori? Ma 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 na junhu ma ta torna puru paga transporti, ma algin puru transporti pa andadu di transporti algin ta anda so di karu. Kanara kume, ami sertu nka ta nka ta anda di Ami di ami di ka pu transporti di kusa, nta nta anda ku pe na txon, asi ago ke trosa. Si kin obi, si kin obi, oxi na ta ben na kaminhu ki un ministra fla, axa, mo sai 4 algen di karu, ma 4 mininu di karu ta da pa 16. Oh, diabu, mininu. Ele sa ta kume ben kumedu. Ele ta ku kele ta renta karni pa tudu ngulaira. Mo Ruben, ka ta dexau. Anta sai bon, anta. Anta ben toma un cerveja ali. Ok, ya. Gente, se fica. Tá, ele tá deixando.